ngokwe inkosi. Ngibulisa utata, ngibulisa umama. Ngibulisa abefundisi. Ngibulisa umama abefundisi, utata abadala. Ibandla lonke elingcwele ngiyalibulisa ngegama elihle lenkosi yami uYesu Kristu. Amen. Ndiza ngelizwi lokugqibela. Chapter 23, verse 46. Ngoba uYesu yenziwe zonke izinto ezibuhlungu kuye. Wathiwa umphefumlo akhange amke. Sakhasuka ikhusela. Wathiwa umphefumlo akhange amke. Unikela ngoba ethi yena. Bawo yawunikela. Akanyanzela. Ayikho kunyanzelwe. Wena mntu oqala kuba phakathi kwethu. Into yile apha uthi wamkela uYesu ngeNkosi yakhe. Umphefumlo wakho uYesu owakhe wawunikela kuThixo, owakho unikele kuba. Kufanele ukuphuma apha namhlanje. Ukuqinisekile ukuthi owakho umphefumlo unendawo. Akukho umphefumlo oduka esithubeni. uYesu usinika i-direction, owakhe umphefumlo unika ubaba. Mayibongwe inkosi. Xa sisa apha endleleni tata, sibonisana ngenye imfundiso za. Thwalisanani kunzima.
bayihlala ukuthi abazalwana lento bafikelele kwinto ethi lento yengumuntu ayike ibe ngumuntu. Kutheni lento ingumuntu ukhonto engafuni ukuhlukana nayo? Bathi abazalwana baseKapa umuntu uva into angafuni ukuhlukana nayo. Umuntu bakhe obudala awukwazi ukuqalisana ubunzima, unalento ongafuni ukuhlukana nayo. Bathi abazalwana baseKapa umuntu uyakwazi ukuthi umlifte ngoba umbona ephelelwe ngamandla, uhambe naye mhlawumbe ngo-2027 nguwe ozakuphelelwe ngamandla. Uzawuliftwa ngula uzalwa, uzawuthini? Ngoba lo mntu ongafuniyo ukuthi ube ngumuntu obekufanele ibe ngumuntu. Ziwile iintetha ezininzi, ndiwunikela kuwe umphefumlo nawe ungawunikela wakho umphefumlo. Ungayisindisa ifemeli yakho. Amen. Ungayisindisa ishomi yakho. Amen. Mina ndiphila kwindawo apho umphefumlo womuntu ungakhathalelwanga. Ndiphila kwindawo apho abazali bencwabile. Bathi icebo elinalo ukuthi uthathe uYesu. Ngoba uYesu uyakwazi ukungenelela kumfazi ongakwaziyo ukungena kuso. Ndiwunikele umphefumlo wami kuwo. Bawo wawunikela umphefumlo wakhe ngokuba imbulisi. Ziyenziwe izinto, abashumayeli bagxilile. Kodwa into eshiyekileyo ukuthi umuntu athabathe isigxilo empilweni yakhe. Uthi ngoba kudala uhamba ungena kwizinkonzo uphuma ungancedakali, kodwa namhlanje uncedo lakho luvumele. Olu ncedo uzalufumana ngokuba ukholwa wena. Ukuba awukholwa lo ndawo uhleli kuyo uzawuphuma usenjani umfalo wakho. Kanti enyanisweni injongo kaThixo, uThixo umzisile apho umfalo wakho fanele uthuwe. Into inawe. Mayibongwe inkosi. Inkosi mayisikelele. Sikhonza uNkulunkulu.